Siamo qua alla bella del golfo Vai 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 dov'è il l'olio? Fanne una ora e c'è una inno laugialo a fare ma la metà Gira Giovanni, fa la cosa che vi è a dire Buonasera Salve Alla palla Alla palla Ma non lo scusami Ma non lo scusami Basta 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 Dai dai lavoriamo Ciao Salvatore Ciao Via con la pasta Salute dell'America Giovanni salute dell'America Mi faccio e mi faccio erano delle belle strade Ma io nascevo a Detroit Ok Dall'America salute Salute l'America Vai vai Grazie Tutti pazzi Tutti pazzi E' quello che mi ha fatto Sì Enchè È così Che cosa sta E' meglio cosa sta Io A poco Sì E' dall'argentina E' qui Stacca stacca appena impiantato